Yummy, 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 yeah. Yummy, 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 yeah. Yummy, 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 yeah. Yummy, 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 yeah. Yum, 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 yummy, yeah. Yum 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 yum. Yum Yum, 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 yeah. yum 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 yum. Yeah. Yum Yum, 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 yeah. yum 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 yum. Aye. That's too much. Yes, guys, kunendiqapheleyo man, yazi. Kwezi ntsuku ndityala epurity, yazi, isiyangathi nengqondo yam isiyanyuka man. Iyanyuka man. Ndize ndaqaphela uba kukuba uklevanyana obuthile, into engazange ndaba nayo Yeyi. ke, yabo. Hey. Xa ngondityala epurity ndiyabona ingqondo yam isongezeleleka. Zii-distinctions nontsiko. Mfondini, oo-95. Ku-98.9. U-95 ufumana u-98 kweyesibini itest, i-DP yakho vele ube Xa ndingafundanga, yabo, xa ndingafundanga i-purity at least u-97, feyila nje ngo-97%. Yazi umntu ongayityi ipurity angaze ayicriticize athintini. Ah, ubethwa kungazi umntu ongayityiyo le nto. Uyaziphosisa. Because purity, yeah, hayi, mame purity. Pure. Pure, purity, you know. Uyayiva ngoku kuthi vram apha entloko ss. Iyaprocess. Ewe. Le nto lena ikwenza ingqondo yakho, yabo, if ndiyiza le nto ngokwesayensi, scientifically, ingqondo yakho iba enriched. Like iyakheka ingqondo yakho ipurity. That's why ityiswa abantwana most of the times, but awu abantwana ityiswa abantwana most of the times because abantwana at that stage funeka ukudevelopheka ingqondo, atsho afikele kulaa stage soba ayibone into eright nerongo, afike kwelaa stage soba akwazi ukusebenza apha ekhayeni, akwazi uba azibone naye ubukhulile, akwazi uya esikolweni ayofunda iincwadi zakhe. So ukhuliswa ingqondo ngolaa hlobo, so kanti nalapha kuthi iyalunga, nalapha kuthi iyakhula ingqondo. Okay, xa ke mna ke ndiza ngokwakwa-economics, ndingathi it double satisfies me. Bakwa-economics sinento kuthiwa zii-utils, units that are used to measure utility, total satisfaction when you are consuming a product. Woo! This type of product, purity, pure, pure purity, Kumsha, kumsha, kumsha. it gives me more than million utils, more than a million utils. Xa ke ndiza ngokwake-economics, woo, I'm fully satiated, I'm fully satisfied. Hayi man. Hey, yandikhumshisa, hey. Uyayibona ingqondo yakho seyikhulile, mntana ungcoma ijizi ifani yam. A-a nake. Utheni? But it doesn't matter wethu. Kuyandifaniselana nam ngejezi. What if ufaniselana nam ngejezi? What if ile purity le isenza sifane, sifane, sifane? Ndiyayisola. Hey, this type of tuntun, ayi ayi ayi. Kwabantu abaphoswayo nyani. Niyaziphosisa. Hayi, good night yini guys, asivayelisi nako, asibhabhayisi. Good night yini guys. Kokugqibela mna. Nike niyizame man, ke nifumane isondlo nani. Le nto lena inentswane, inesondlo, Inesondlo, inezakhamzimba, like uyabona mos. Ya, izakhamzimba. Uyabona mos. Uyanibona mos nawe mos, uyanibona mos nam ba. Yabo, jo jo mame, jo jo. Uyabona mos. Yabo. Uyabona mos. Yabo ile. Uyabona mos uba ndihealthy kanjani. Yabo? Andibona uba ndihealthy kanjani mos. Yiyo le i-healthy, ine-nutrients. In English it is nutritious. Uyayiqonda? Yabo, yabo eza skin. Hayi, ndifuna Bona siveze skin. sam, andifuna siveze bawukhala. Nawumoshwa nje uba kumnyamanyana, otherwise iskin sam sona Kusuke kwarhatya. sisulungekile. Neentshebe zam zikhula ngenxa yayo, yabo. Senditshevile, ningaboni zinqabile. Nami bengike ndasheva ke yazi apha entsukwini, that's why ingathi zinqabile. But ezam beziyi-4, ezakho beziyi-2. Beziyi-4, hayi ke, hayi ke, ezininzi ezam. Kutheni ukhwaza nje? Sukhwaza. Khwaza. Africans. Siyavalelisa ngoku. Yazi guys, ipower yalento is so much that xa ndicinga lento lena, if wonke umuntu angaqalisa utya purity, nexenophobia ingaphela, yazi. Yhu. Yazi, kungaphela ukulwa, kungaphela ukuqhitshulwa Yonke kwabantwana, kungaphela into ezifana ne-rape, kungaphela. Yonke into. Like, akho mntu unabanangxaki xa sonke singavele sitye utye kunje. Yitya ipurity. Qha thina siyayibaleka le nto yale purity kuba yasuke yacaba ityiwa ngabantwana kakhulu, but otherwise kona iyayisolva nyhani, iyazisolva uRamaphosa issues. Xa enorecommenda le nto, I shout out nje uba makutyiwe ipurity, uyaqonda? I-crime rate ingehla, zonke into ezidibene ne-rape, ntontoni, xenophobia, kwathini zingehla because Zingaphela. Yeah, man, hayi man, andiyazi, man. Ipowerful le nto le. Yeah, man, purity, funda apha man, funda apha. Jonga enziwe ngantoni, pesika xutywa neyoghurt. Hey Africans, good 19. Good 19 guys, man. Have a restful sleep, dream sweet. Siyanithanda. Dream about your future. Siyanithanda. Dream sweet, dream ncwe ncwe ncwe, uyaqonda? Okay. Hey, hey. Good night.